Ndai bapa turang ras senina. Uga nina ndai ajari, minggu ni kam ajarina. Bersama Yesus pasti. Uga beritandu, nande bapa turang ras senina. Haleluya. Ya. Yesus reh ku dunia enda, bereken kita gegeh. Amin. Perlebe, kataken kami bujur man Bapak Gembala, ya. Ya, jenda uga bahasa Karo, bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Bahasa Karo, ari. Campur-campur nina, gado-gado, ya. Perkenalken lebe, gelarku Pendeta Rante Mulinta Tarigan. Apai kam jenda Tarigan, angkat tandu. Oh, lit kang Tarigan kuta Bandar Meriah enda ari. Ue, Bandar Meriah gelarna enda, Om. Lit Tarigan. Kai si buena jenda merga? Ginting. Apai kam Ginting? Ih, terus kalak e, ya. Ginting ndai kepeken jenda melala. Nih, oh, Ginting. Surbakti pe melala, apai kam Surbakti? Iya, kalimbubu e, bahaya. Sebab Ibu Pendeta, ya, si kubuat beru Surbakti. Jadi, ya, kalimbubuku ari Surbakti, ya. Tapi bas Tuhan kerinana senina turangta. Amin. Sebab kita anak-anak Tuhan, ya. Kami reh i Berastagi nari, ya. Mungkin sitik sora kami enggo agak sitik enggo kurang, ya. Perban enggo 4 wari me. 4 wari kami Natal, mulih jam 2, jam 3, tiap wari. Kam enggo piga kali wari Natal e? Enda denga? Ya, labo dalih, ya. Sekalenda kita erlajar kerna ise kin Yesus e. Maka sirayaken Ia. Maka sebelang-belang doni ngerayaken kelahiranna, ketubuhenna. Ise kin Yesus e? Kai kin enggo sibanna? Doni enda banci merayaken sada perayaan si meriah perban Yesus enggo tubuh. Wari Natal enda ateku kita mulihken ngenen, siapakah Yesus itu? Kita akan lihat di dalam Matius pasal 1 ayat 21. Ya, Matius 1 ayat 21. Kita mau baca sama-sama, ya. Satu, dua, tiga. Ia akan melahirkan anak laki-laki, dan engkau akan menamakan dia karena Yesus e artina Dialah Juru Selamat. Dialah yang menyelamatkan umatnya, umat manusia dari dosa mereka. Gundari kusungkun kam, apai kam jenda si enggo erkiniteken man Tuhan Yesus? Angkat tangan. Enggo kerina? Bagi la netaken enda. Melala kalak ngaku-ngaku gundari, me, bas handphone me bage. "Halo, Pak, ini dari kepolisian," nina. "Ada apa, Pak?" "Anak Bapak sekarang lagi kami tangkap, kena narkoba. Tolong kirimkan uang." Nah, milih kamu begini, begini. Likas deba si mengaku kai ka deba nari. "Selamat siang, Bu. Ini dari bank." Melala kal kalak ngaku-ngaku. Berngi enda pe kuakap, kusungkun ndai ise kam jenda enggo erkiniteken man Tuhan Yesus. Kerina angkat tandu, lalah kam pe ngaku-ngaku nge. Coba sungkun kas kumendue. Coba tanya kiri kanan. Jangan-jangan kamu hanya mengaku-mengaku saja. Sekarang kita tes. Apakah Anda palsu asli? Hah? Baik. Nina firman Tuhan ndai, Dialah yang akan menyelamatkan umatnya dari, kata menyelamatkan itu sama dengan kata melepaskan. membebaskan. Gundari kusungkun kam, enggo nge kam ilepasken Yesus ndai bas dosa-dosandu nari? Ari memang Yesus e enggo tuhu-tuhu tubuh bas pusuhndu, pasti kam enggo bebas bas dosa nari. Kam enggo lepas bas dosandu nari. Enggo mulai, ntah palsu atau asli. Enggo nge kam lepas bas dosa-dosandu nari, bebas bas dosa nari? Si tes bikin. Bas Perjanjin Lama lit 10 perintah Tuhan, ise nge ngingetsa, angkat tangan. 10 perintah Tuhan, anak sekolah minggu, ada yang hafal? Hah? Oke, kita tes beberapa ya. Adina lima saja kari langa kam lepas, berarti kam palsu, labo asli. Ngaku-ngaku saja. Kita tes. Si pertama, kai nina perintah 10 perintah Tuhan? Jangan ada, jangan ada Allah lain, Allah lain di hadapanku. Kusungkun kam, lit denga nge Dibata si deban asangken Tuhan Yesus bas geluhndu? Ula mis jabap. Nina kitab Amsal, ise si njabap la rukur lebe kalak mautu. Kam labo sada pe mautu jenda. Gak ada yang bodoh di sini. Pikirkan dulu baru jawab. Apakah saudara masih punya Allah lain selain daripada Yesus dalam hidupmu? Apa maksudnya? Apakah ada sesuatu yang lebih penting, yang lebih penting dari Tuhan dalam hidup kita? Pertanyaan saya, 24 jam sada wari, apai si buena ukurkenndu? Tuhan Yesus ntah si deban-si deban? Apai bue ukurkenndu, sen ntah Yesus? Hah? Apai buena ukurkenndu? Jumandu ntah Yesus? Apai lebih penting akapndu? Begiken. Apai akapndu lebih penting, anakndu ntah Tuhan Yesus? Minggu mulai. Oke. Nomor 2. Kuduskanlah hari Sabat. Apai kam jenda pernah la ku gereja gara-gara mesui ipenndu? Angkat tangan. Mesui beltekndu? Angkat tangan. Apai kam jenda la ku gereja gara-gara daya kai jenda, Om, si melala, Om? Sawit. Hah? Purih. Apai kam nurgan? Yesus ntah sen? Hah? Bage, kuban contohna. Bicara ndai lit kalak reh ku rumahndu sebelum Natal enda. Teman-teman, la padah kam sekali Natal, ngalo kita sekali enda 10 juta nina. Reh nge kam ku Natal enda? La padah 10 juta, pendeta, 1 juta. Kataken kaus kumuhenndu e, kepeken sen Dibata teman ningen. Tawa kam. Nande ise kam? Nande Joni. Beru Surbakti kam. Iya. Iya. Nande kabupaten ndai kam sini. Aku kami beru Surbakti kam kuat. Berarti lebih penting siakap sen asangken Tuhan. Hati-hati. Kuduskan hari Sabat ini. Oke, berikutnya. Hormatilah orang tuamu, nina. Apai kam jenda si pernah melawan orang tua? Angkat tangan. Apai kam jenda pernah la hormatindu si metuandu? Angkat tangan. wali dah. Anak sekolah minggu pitu kali sibuk Tuhan. Bagena kami kita tedong. Ola, oh. Anak-anak sekolah minggu. Anak-anak sekolah minggu, siapa yang pernah melawan orang tuanya? Angkat tangan. Kena. Oke, oke, oke. Nina 10 perintah Tuhan. Jangan membunuh. Apai kam jenda si pernah bunuh? Angkat tangan. Bunuh tu, bunuh manusia me. Apai kam pernah jenda bunuh manusia? Angkat tangan. Uga kam maka la lit sada pe ngangkat tangan. Ari kunen ayondu e, uga pe enggo pernah bunuh jelma. La kam lebih dari sada, tandai kene, uga pe pernah bunuh kene jelma. La kam tek. Nin kata Dibata, si buka kata firman Tuhan. Ya. Si oge kata Dibata ya. Kerina kam pembunuh nina kata Dibata. Sada, dua, telu. Sada, dua, telu. Setiap orang yang membenci saudaranya adalah seorang, Ise si pernah seget atena turangna, edana, mamina, sebelah rumahna, pertuana, pendetana, ibu gembalana. Begiken, begiken. Enda la main-main, begiken nande bapakku. Ise si pernah seget atena, janah lenga ia erdamai ras sekalak jelma, ia pembunuh i lebe-lebe Dibata. Tapi si lebih mengeriken kai nina, janah tehndu ise si bahwa la lit sada pe pembunuh, artina si seget atena, la ia nggit erdame, banci datna kegeluhen si rasa lalap. Begiken, ula kenca kam uga dekahna enggo jadi kalak Kristen. Adina lit denga imbangndu, lenga kin kam nggit erdame ras ia, la kam banci bengket ku sorga. Ula kenca pendeta. Pendeta yang tidak mau mengampuni, berdamai dengan musuhnya, tidak masuk sorga. E maka ngeri. E maka nikundai melala kita denga ngaku-ngaku saja. Hari Minggu ke gereja, Senin sampai Sabtu, seget denga atena sebelah rumahna, seget denga atena turangna. Erdalan ia bas joh nari, pas deher rumah imbang nundui. Remus. Mentas ia kuidahna imbang nundui, nilah kayu. Reh ka bianna ku rumahna. Ia anak ini. Ras jelmana nge rubati imbang bianna pe seget atena. Kataken kaus kuman kutandai si kata nah nin. La ndauh cinta nari kundul ningen. Apalagi si tahu e, kuapi ini. Tapi tawa kita, begiken, begiken. Tawa kita, ise si lenga ia erdame, lenga nggit erdame ras imbangna, ia pembunuh i lebe-lebe Dibata. Lit kang tandaindu bage, hari Minggu ku gereja ia, tapi lenga ia erdame ras imbangna. Melala, sada pe la masuk sorga si seget atena imbang. Sebab bayangken min, bayangken, cuba mina. Ku sorga kita kari. Seh kam sorga, andiko, imbangku ade ka kap i bas sorga. Andiko, Tuhan, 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 Tuhan. Mentas ia arahi, arahi deka kam. Nce, pas perjamuan Anak Domba, lit kursi kereta, lit sada nari nca kursi. Ia kanggo sebelah dua. Era nindu, "Malaikat, malaikat." Kai bibi, bagenda dah kau. Ah, marinda imbangku idon. Oh, la kata mama ku ja sebelah nari. Atur sitik, oh malaikat, nindu gua ka. Ari beru Surbakti biasa pange bage. Beru Ginting lebih git ka. Uguanna kalak Karo, ari beru Ginting dilakina. Ari la botak pasak. Bas Tuhan la bage, amin. Tapi maksudku, La mungkin kalak si la erdame ras imbangna bengket ku sorga. La mungkin. Ula kenca uga dekahna kam enggo jadi kalak Kristen. Enggo ka kam melayani bas gereja. Haleluya, puji Tuhan, haleluya. Asal idahndu jah imbangna. Haleluya, la kuden ko. Puji Tuhan, haleluya. Tes ko jena. Haleluya. Uga bage kalak Kristen. Kataken kau sebenarnya, uga kam bagena teman ni. Enggo piga, enggo empat, Om. Itu kau bela, enggo empat. Ola bunuh nina, bunuh kita kerina. Alu kata Dibata kusungkun, ise si pernah bunuh, angkat tangan. Uga maka la angkat tanndu. Ise pernah segat atena sekalak jelma lenga erdame, angkat tangan. Woi, nono ya. Oke, enggo empat. Aman denga kam sada nari. Ula erbual nina. Ise pernah erbual, angkat tangan. Woi, ne ya. Ola gelari gelar Dibata sembarangen nina. Pernah kam gelarindu gelar Dibata sembarangen? Nah. Oh, Dibata! Dibata, kai kal lepak pe Dibata. Dibata. Mate kal aku, Tuhan, Tuhan. Gelar Tuhan sembarangen. Jangan berzina, nina. Oh, bapak-bapak. Muka-muka agak-agak kotor semua, piktor-piktor semua, pikiran kotor semua ini bapak-bapak ini. Firman Tuhan kata, "Jangan berzina." Tapi kata Yesus, "Kalau engkau lihat saja seorang wanita dan engkau menginginkannya, engkau sudah berzina." Bapak-bapak, la perlu kam lawes ku ingan pelacuran. Kamarndu saja enggo, tarikndu selimut, andiko jilena si nguda-nguda si rumahku. Nce gundari ka, si ngerina, bapak-bapak. Buka HP. Buka HP. Malam-malam jam 12 istrinya sudah tidur. Ding, ding, ding. Diberu kalak kai nina si nguda-nguda. Kai nahandu berngi-berngi? Medak diberuna. Erkai kami bak ni, la medak. Ih, la lucu-lucu. Lucu. Lucu-lucu. Padahal ndai nari si nguda-nguda nahanina kerina. Bapak-bapak bilang, "Ku tahu siapa dia bilang itu," nina. Jangan menginginkan yang bukan istrimu. Kalau saudara lihat saja dan saudara menginginkan, saudara sudah berzina di hadapan Tuhan. Jangan menginginkan harta saudaramu. Apai kam jenda pernah, ih, mejile nari motor nari, begah min motor nari. Ih, rumahna sebelah rumah te, ih, kai kai kin dahin ni. Ranung kita mbarenda erdahin muka, ertingkat dua ka motorna. Yo. Apai kam pernah jenda merincuh kam bagi erta kalak kai? Angkat tandu. Ih, la lit. Ndarat sawit kalak kai. Jile idahndu sawit kalak kai, mengga atendu. Pernah kam bage? Jadi gundari nina ndai Yesus melepaskan kita dari dosa-dosa. Dosa-dosa kita. Enggo nge kam lepas bas dosandu nari. Berarti Yesus itu belum lahir di hati kita. Kalau kita masih terikat dengan dosa, hari Minggu ke gereja memang, tapi Senin sampai Sabtu dosa jalan terus. Sakit hati jalan terus. Berbohong jalan terus. Om, cuman ini kukasih, Om. Inilah perpuluhanku. Perpuluhan apa? Betul tidak perpuluhan? Bohong di hadapan Tuhan. Hati-hati. Itu sebabnya Yesus datang ke dunia untuk melepaskan kita, membebaskan kita dari dosa. Bukan hanya, "Oh, Yesus sudah jadi Tuhan, tapi aku hidup menurut kemauanku." Tidak bisa. Orang yang sudah berjumpa dengan Yesus, dia akan dibebaskan, bahkan dilindungi dari dosa. Dia tidak akan melakukan kebiasaan dosa. Lanai ia merincuh erban dosa, em kalak si enggo reh Yesus bas geluhna. tawarken teman e. Ndi teman ngisap, ndi teman tuak, nina. Lanai ia mericu, sebab enggo lit Yesus, jenda lit Kesah si Badia. Roh Kudus sudah ada di sini. Dia sudah diberikan hati yang baru, pikiran yang baru, roh yang baru, keinginannya semuanya hanya baru. Saya dulu lahir di Berastagi, ya. Mamak saya pertua gereja. Tapi labo kutandai Tuhan. Dari SMP saya sudah terikat dengan dosa pornografi. Sampai saya kemudian tamat SMA, kuliah, masih terikat dengan dosa perzinahan, pornografi. Bahkan makin parah, makin lama makin parah. Secara manusia saya sukses karena saya kuliah di ITB, saya kerja di perusahaan asing, aku erdahin ikirim ku Inggris. Secara manusia, oh, aku bayak, aku pasti senang ateku. Tapi perban dosa i je, la lit kesenangan si tuhu. Makin banyak uang, makin banyak dosa. Makin tinggi jabatan, makin banyak dosa. Memang nina bibiku, keluargaku, "Ih, kau sukses. Oh, kau sudah sukses." Kawan-kawanku bilang, "Kau sukses." Tapi di sini tidak ada sukacita karena dosa, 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 dosa tiap hari. Tapi satu hari, bulan Januari tahun 98, Tuhan menjamah hati saya. Saya baca sebuah buku rohani, dia bilang, "Serahkanlah hidupmu pada Yesus. Hidupmu akan diubahkan. Engkau akan dilepaskan dari dosa-dosamu. Engkau akan menjadi ciptaan baru." Dan aku bilang, "Tuhan, udah capek aku dengan dosa, Tuhan. Tidak ada sukacita dalam dosa, Tuhan. Hari ini aku serahkan hidupku, Tuhan." Masuk ke dalam kamarku, kunci kamarku, berdoa berlutut aku situ, "Tuhan, lepaskan aku dari dosaku. Yesus," aku bilang dan berdoa. Tiba-tiba ada sesuatu yang ditarik. Hah, apa itu? Aku gak tahu apa itu. Tapi tiba-tiba kulihat semua jadi indah. Kulihat langit jadi indah, kulihat pohon jadi indah, semua kulihat indah. Meriah kuakap, la kueteh ja nari rehna, enggo meriah ukurku. Enggo mulai aku banci rende. Pagi-pagi enggo ertoto aku, baca firman setiap hari. Apa ini? Saya tidak tahu. Tapi setelah saya baca firman Tuhan, kepeken geluh si mbaru. Perban Yesus enggo ngelepasken aku bas dosa-dosaku nari. Nande bapangku, gereja tidak menyelamatkan. Gereja KPK, mau GBKP, mau GPdI, mau Katolik, tidak bisa membebaskan saudara dari dosa-dosa saudara. Mau berapa lama pun saudara di gereja, tidak ada jaminan saudara masuk sorga, dilepaskan dari dosa. Satu-satunya yang bisa melepaskan saudara dari dosa dan dari hukuman dosa masuk neraka adalah Yesus yang masuk dalam hidup kita, yang menjadi Tuhan dan Raja kita. Si banci lepasken kam bas dosandu nari, labo ku gereja. Lah, si ngerina kal kukataken man bandu. Akibat dosa itu masuk neraka, nande bapangku. Ise pe kam. Aku ertoto marina man Tuhan. Bage aku iselamatken, bage ngenca totoku. Tuhan, kirimken aku ku tanah Karo, mulihken Tuhan. Gelah banci kuberitaken Berita Si Meriah man kerina kalak Karo. Gelah ula sada pe kalak Karo enda bengket ku neraka. Sebab ngeri kal, nande bapangku, neraka e. E maka berngi enda kuberitaken man bandu, Yesus sanggup melepaskan engkau dari dosa-dosamu. Amin. Kai si la kam ngasup, e makana Yesus reh ku doni enda. Hanya Yesus yang bisa melepaskan kita dari dosa kita. Dan Tuhan akan gantikan sukacita di sini. Kalau dosa kita diangkat, kita dibebaskan dari dosa, maka ada sukacita yang baru. Karena hati kita baru. Amin. Kam pernanden. Ari pernanden ku, oi, nindu sitik ya. Oh, pernanden. Kai si meriahna kel akapndu bas geluhndu? Hah? Kai? Bicara perbulan. kepulangenndu jadi bagi ukurndu kal. Meriah ukurndu tah la? E pe labo. Bicara tambah ertandu berngi enda 10 miliar, meriah ukurndu tah lang? E pe labo. Sebab begiken, manusia diciptakan itepa Dibata untuk Dibata. Manusia itepa Dibata berekenna kesahna, tendina bas kam. Bage manusia e ndabuh bas dosa, maka ita bene tendina ndai, mate tendina ndai, maka lanai lit keriahen ukur bas pusuhndu. Ula kencang uga buena ertandu, kam si bayakna i langkat enda, langa tentu kam banci ndatken keriahen ukur si tuhu-tuhu. Maka bage ningku, saudara tahu, beberapa waktu yang lalu anak konglomerat suami istri make narkoba. Coba. Ingat dulu ngisi. Anak Bakri. Konglomerat. Salah satu orang paling kaya di Indonesia. Kok masih make sabu-sabu? Kenapa? La lit keriahen je. Sen la mereken keriahen ukur. Akap mungkin, "Ih, Tuhan, bicara tambah sen kami min ndai 100 juta nari merah nari." Lang. Erbuena masalahndu. 2 tahun yang lalu saya baca berita, ada satu orang anak gadis, dia adalah pemenang ratu kecantikan di Amerika Serikat. Dia juga pembawa berita di televisi. Dia juga pengacara. Tapi dia lompat dari apartemennya lantai 64, terjun mati bunuh diri. Kurang kai kak? Kam pernah nden, kurang jile kak dulal bandu. Gua ni dua ini. Makana lako kal skincare ah. Maka lako kal salon ah kerina. Hah? Engkai? Ih, adi mejile kal aku, uga pe meriah nari ukur perbulangenku, meriah nari ukurku. Ya niko, mejile kal min aku, mejile. Labo nande bapangku. Keriahen ukur e, adi nanggo tehndu kerina dosandu lanai itaktaki Dibata. Amin. Enggo iselamatken Tuhan kam bas dosa-dosandu nari. Jadi uga carana, uga carana Yesus. Yesus e, ia bagi sekalak pribadi jelma. Labo sekedar enggo reh ku gereja, enggo jadi kalak Kristen, maka enggo otomatis kam enggo ersadar Yesus. Labo! Harus alokenndu Yesus e. Jadikenndu Ia jadi Tuhan, penguasa bas geluhndu. Bengket Ia ku bas pusuhndu e, Ia terang e, adi lit gelap kerina bas pusuhndu e, bage bengket terang e kari ku bas, jadi iterangina kerina si gelap e. Bene si gelap-gelap ndai. Harus alokenndu Ia. Harus pindondu Ia, "Yesus, enda aku Tuhan. Yesus, kubereken geluhku man bandu. Tuhan, erkiniteken ningen e, labo hanya gelah kubabah te saja erkiniteken. Lang, erkiniteken e ertina berekenndu geluhndu kerinana man bana enda, Tuhan. Kuserahken geluhku man bandu, Tuhan." Melala kalak Kristen la bage. Ku gereja ningen, tapi ate-atena denga geluhna. Makana labo kejapkenna perubahan bas kegeluhenna. Dosa erkuasa denga. Janah e berbahaya, nande bapangku. Ula kari bagen kah nakam jadi kalak Kristen, mate la kam denggo bengket ku surga. E si ngerina. Lit sada peribahasa bage nina, "Medem i tepi neraka." Tehndu medem i tepi neraka uga? Hah? Bage kalak si medem e ertina la ia mbiar. Oh, akapna tenang-tenang saja ia. Medem-medem, oh, hari Minggu ku gereja, hari Minggu ku gereja. Oh, perpulungen, aku kalak Kristen, aku kalak Kristen atena sampai metua. Oh, bage nunggu ia mate, tang-tangina, ia bukana matana, neraka lebih-lebihna. Sebab agama la nelamatken. Si nelamatken Yesus si enggo tubuh bas pusuhndu e. Idahndu lit perubahan bas geluhndu e, nande bapangku. Nina Yesus kai? Adina mejile batangna e, mejile buahna e. Adi memang enggo Yesus e jadi Tuhan bas geluhndu, maka buahna e enggo mejile. Lanai lit je elem-elem, lanai lit kitik ukur i je, lanai lit kalak erbual je, lanai erban dosa i je, lanai lit je jungut-jungut aturna bage. Tapi lit keriahen ukur, lit dame, nggit erdame. Enggo kam nggit erdame ras imbangndu? Ari lenga berngi enda aloken Jesus. Nindu la ngasup, apalagi kalak kau. La kin tehndu pendeta. Turangku ah ndai waktu bagi erta warisen kami. Ngalo ia 500 juta. Aku 10 juta ngenca berekenna pendeta. Sakit kal kuakap pendeta. Kalak Karo me bage ari. Begiken nande bapangku. Si la kam ngasup e, e makana Yesus reh pengasup kita. Amin. Tapi talangi pusuh peratenndu. Aku labo reh jenda baba gereja lang. Aku reh baba gelar Yesus si erkuasa e, si ngasup ngelepasken kam bas dosandu nari, si ngasup ngelepasken kam bas neraka nari. Nadeku, bapangku. Begindu kataku enda. Banci saja enda berngi terakhir begindu Berita Si Meriah enda. Ateku min denggo, sada pe kita e la denggo bengket ku neraka, jumpa kita denggo kerina i sorga. Amin. Dalanna sada ngenca Jesus, aku ngenca dalan nina Jesus. La lit dalan si deban, sebab Jesus ngenca mate i kayu persilang, gantiken dosa-dosanta, si deban la lit. Si deban e la pernah mate guna dosa-dosanta, hanya Yesus. Dan Yesus bisa melepaskan kita dari dosa-dosa kita. Menjaga kita dari dosa-dosa kita. Waktu kari kita tedis i lebe-lebe Dibata, Bapa, nina Bapa, kai enggo bandu man anakku si tonggal ndai, nina. Ari lenga lit Jesus je, la kam atan. E maka aloken ia bas pusuhndu berngi enda. Ula jadi sekadar kalak Kristen, tapi kalak si enggo ngaloken Jesus jadi Tuhan ras Juru Selamatna. Amin. Yakin aku berngi enda ari alokenndu Jesus e, lepaskenna kam bas dosa nari. Lepaskenna kam bas kebiasan dosa nari. Janah datndu dame si tuhu-tuhu. Kalak si enggo lit Jesus bas pusuhna, lanai ia mbiar mate. Kam kusungkun, mbiar denga kam mate? Kusungkun kam. Bicara berngi enda kam idilo Dibata. Enggo nge itehndu ku ja kam pasti. E maka kita perlu Jesus. Jesus e ngenca dalan si pasti, si tuhu-tuhu. Aku nai la kuangka e, tapi bagi kualo e nande bapangku, lanai aku mbiar kai pe. Bicara aku naik pesawat, goyang-goyang pesawat e bagi ateku. Haleluya. Nak tak kencang pesawat e kau nangki ku sorga. Haleluya Tuhan. Sebab nina firman Tuhan, sebab hidup bagiku adalah Kristus, mati adalah keuntungan. Kalak si enggo lit Jesus bas pusuhna, mate e keuntungan. Ari mbiar denga kam mate, berarti lenga lit Jesus bas pusuhna. Enggo pe kam dekah jadi kalak Kristen, ari mbiar denga kam mate. Lenga tehndu kam ku ja ari mate berngi wari enda. Berarti lenga lit Jesus bas pusuh. Sebab ari enggo lit Jesus bas pusuhndu, Kesah Si Badia ngerana, kam anak Dibata, nina kata Dibata. Ari lenga gejapkenndu lit ngerana Kesah Si Badia bas pusuhndu, oh, kam enggo anak Dibata. Kerina dosandu isasapken nina. Berngi enda talangi pusuhndu sekali nari. Amin. Berngi enda la kupegedang kata Dibata. Si penting alokenndu Jesus e nande bapangku. Aku reh ku jenda labo kebetulan. Ningku lalap man Tuhan, Tuhan, i ja pe aku jumpa ras jelma, bahan min gelah aku banci nuriken Berita Si Meriah. Sekali paksa aku naik pesawat. Enggo ngalah kuakap naik pesawat ndai. Aku mulih Israel nari ku Jordania. Mendem ateku, ngalah kal kuakap Tuhan, mendem aku lebe ningku, kaina Tuhan lang medakken. Kai Tuhan? Nen sebelah ndai. Lit kap si nguda-nguda je perlu aku na Tuhan. Kune? Lit si nguda-nguda je. Kusungkun ja nari kam ningku, Filipina nari nina. Erkai kam maka ku ja atendu e ningku, mulih ku Filipina nina. Engkai maka na mulih atendu? Kudarami ateku dahinNdu si galang gajina, jenda kitik gajina nina. Reh ningku, kai kin perluna gaji galang ningku. Ih, adina gajinta galang, me meriah ukurta reh. ningku lang. Keriahen ukur e adi enggo lit Jesus bas pusuhndu ningku. Nina aku ndekah. Banci kin aku ndeher ras Jesus, reh ningku banci. Reh nina aku kap si erdosana, la mungkin Jesus kin ngalemi dosangku. Reh ningku Jesus ndarami kalak si perdosa. Reh nina aku dosaku la bage dosa kalak si deban. La peduli ningku. Kai kin dosandu ningku? Aku lesbian nina. Tentu lesbian. Diberu ngena atena diberu. Reh ningku. Dosa si uga pe banci ilepasken Tuhan. Adi nggit kam ngaloken Jesus, genduari ilepasken Tuhan kam, berekenNa dame sejahtera, sukacita, keriahen ukur bas pusuhndu. Gundari ningku, gundari na ue, uga carana nina, ertoto kita ningku. Arus kututup mataku, la padah ningku. Ertoto kami. Ikut-ikut aku ya ningku. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus. Aku kalak perdosa, aku kalak perdosa. Gundari Tuhan kutalangi pusuh, talangi pusuh. Waktu ertoto ndai kami ngandung ia, ngandung ia, ngandung ia, ngandung ia ijamah Tuhan. Waktu nusur kami i bas lapangan terbang Kuwait, ia lawes ku Filipina, aku lawes ku Jakarta. Reh nina, "Lanai kap kita kari jumpa me," nina, reh ningku, "Jumpa pasti. I sorga ningku kita jumpa," nina. Haleluya. Amin. E maka mulai ia tersenyum. Ia berkat ku Filipina, aku berkat ku Jakarta. Nande bapakku, bas Alkitab e penjahat pe ialoken Tuhan Yesus. Aku percaya kam kerina si begi kata Dibata enda la kebetulan. Labo kam lit jahaten asaken si penjahat itulis kitab kata Dibata. Tapi penjahat pe erlebuh ia Yesus, inget kel aku adina kam reh jadi raja pedua kaliken. Karena Jesus gundari pe kam enggo ras aku i sorga. Berngi enda, talangi pusuhndu nande bapakku. Bibi, bapa, turang. Ula timai. Sekalenda wari keselamaten man bandu. Talangi pusuhndu e. Aloken Jesus. Kataken Jesus, "Melala kal dosaku, Tuhan. La terlepasken aku." E maka Jesus bengket kam bas pusuhku nindu. Berngi enda, berngi enda. Ise pe kita. Anak si kitik denga, si nguda-nguda, anak perana, pernande, nini bulang kerina. Mari. Ari lenga kam lu, lepas kam bas dosandu nari. Biar denga kam mate, berarti kam perlu Jesus berngi enda tubuh bas pusuh. Haleluya. Mari kita ras-ras tedis kerina, kita ertoto. Yesus e enggo mate nggantiken kami kayu persilang. Mambur darehna man bandu, nuciken dosanta kerina. Tapi harus alokenndu bas pusuhndu sekalak-sekalak. Enda labo masalah gereja. Harus sekalak-sekalak alokenndu ia. Alu pusuhndu nari tuhu-tuhu. Barang siapa mengaku Yesus adalah Tuhan dengan mulutnya dan percaya Dia bangkit dari kematian dengan hatinya sungguh-sungguh, maka dia diselamatkan. Berngi enda, akuken Yesus Tuhan, pindo Ia. Nehenlah, Aku gundari tedis i lebe-lebendu, kutuk-tuk pintu pusuhndu, nina Tuhan. Ise si nalangi pusuhna, Aku bengket ku bas, nina Tuhan. Mari, sikataken alu pujian enda, Yesus Tuhan, mulialah nama. Haleluya. Mari nande bapakku, lit Tuhan i jenda. Perban kelengna kel atena ngenen kam. Kam si bas deher rumah ena pe. Talangi pusuhndu. Adi atendu ningku bengket ku sorga. Adi atendu dosandu si isasapken. Yesus Allahku, besar kasih dahulu, sekarang, dan sampai selamanya. Kuasa-Nya tak pernah berubah. Yesus Tuhan. Yesus ya. Tuhan. Kam sora enda. Kam si begi sora enda. Aku reh ku jenda pasti la kebetulan. Pasti Tuhan si nuruh aku. Ari begindu kata Dibata enda, nindu, "Tuhan, aku lenga kueteh, Tuhan. Bicara aku berngi enda idilo Dibata. Lenga kueteh aku ku ja. Tuhan, bas geluhku melala denga dosa, Tuhan. Tuhan, biar denga aku mate. Tuhan, lenga aku ngasup ngelepasken kerina kebiasan-kebiasan dosaku, Tuhan. Lenga aku ngasup ngalami salah imbangku, Tuhan. Lenga aku ngasup nadingken dosa-dosaku, Tuhan." Berngi enda tapi Tuhan, enggo kubegi Berita Si Meriah. Yesus ngelepasken ise pe si ngaloken Ia bas dosa-dosa nari. Yesus ngelepasken aku bas neraka nari, Tuhan. E maka kualoken Kam, Tuhan. Nande bapa turang ras senina. Apai kam si atendu ngaloken Jesus bas pusuhndu berngi enda? Talangi pusuh peratenndu. Kupindo, mari tama tanndu bas tentenndu e. Enda aku, Tuhan, nindu. Aku kalak perdosa, Tuhan. Tuhan, lepasken aku, Tuhan, nindu. Selamatken aku, Tuhan Yesus, nindu. Tama tanndu bas tentenndu, nande bapangku. Haleluya. Kam si tamandu tanndu bas tentenndu. Ertoto kam bas pusuhndu nari. Atau mungkin banci kam ertoto bas babahndu nari. Kataken man Tuhan, ikut-ikut aku ertoto. Kataken, "Tuhan Yesus." Kataken, "Tuhan Yesus, aku kalak perdosa, Tuhan. Ampuni aku, Tuhan. Kutalangi pusuhku, Tuhan. Kualoken Kam, Jesus, jadi Tuhanku, jadi Rajangku. Lepasken aku, Tuhan, bas dosa-dosaku nari. Kualoken Kam, Jesus. Tek aku, Tuhan, Kam mate i kayu persilang, nggantiken kerina dosa-dosaku. Kam enggo keke bas si mate nari, menang melawan dosa. BerekenNdu geluh si mbaru, Tuhan. BerekenNdu Kesah Si Badia man bangku, Tuhan. Bujur, Tuhan Yesus. Bujur, Tuhan. Bujur, Tuhan. Mari siangkat pujin enda sambil kita ngataken bujur man Tuhan. Sikataken man Tuhan. Haleluya. Ya sanggup, Yesus sanggup melakukan perkara yang besar. Dia sanggup, Yesus sanggup memulihkan yang terluka, menyembuhkan yang menderita. Dia sanggup memulihkan. Oh, katakanlah, Dia sanggup melepaskan aku. Dia sanggup. Amin. Yesus sanggup melakukan perkara yang besar. Dia sanggup, Yesus sanggup memulihkan yang terluka, menyembuhkan yang menderita. Dia sanggup memulihkan hidupku. Terima kasih, Tuhan, malam ini. Kami bersyukur, kami ngataken bujur, Tuhan. Tek kami berngi enda terjadi keselamaten, Tuhan. Oh, man kalak-kalak si selama enda lenga tehna bahwa ia enggo iselamatken, ilepasken bas dosa-dosa nari. Berngi enda, Tuhan, aloken kami keselamaten. Ise pe kami, Tuhan, berngi enda. Bujur Bapa, bujur Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Haleluya. Nande bapa turang ras senina, berngi enda lit waktu 5 menit kal kupindo man bandu. Apai kam jenda si atendu itotoken? Mungkin lit kam melala masalahndu. Lit dosa-dosa si mungkin lit denga langa kam ngasup ngelepaskenca. atau lit sakit penakitndu, Yesus e berkuasa ngalemi, mereken kemalemen man kalak si sakit. Berngi enda lit kuasa Tuhan i jenda. E maka berngi enda apai kam atendu si totoken, mari reh kam ku lebe enda. Ise pe kam, si sakit banci reh, si baban berat banci reh, si mungkin melala dosandu banci kam reh, si teriket banci kam reh, kuasa kegelapan banci kam reh, sebab lit kuasa Yesus ngasup ngelepasken kam bas kerina dosa, setan, iblis, kuasa kegelapan. Malam ini, berngi enda, aloken kemenangan, aloken keselamatan, kebebasan bas Tuhan nari. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus. Sanggup, Yesus sanggup. Mari, ise kam atendu itotoken, ise pe kam banci, mari, mari. Aloken, aloken. Ia sanggup, Yesus sanggup. Amin, Tuhan. Memulihkan yang terluka, menyembuhkan yang menderita. Dia sanggup memulihkan. Oh, Dia sanggup. Ise nari. Mari, maju. Reh, dahi Tuhan. Sanggup. Reh kam ku Tuhan. Yesus Reh kam ku Tuhan. Sanggup. Oh, haleluya. Melakukan, haleluya, perkara yang, haleluya, besar. Dia sanggup. Yesus sanggup memulihkan yang terluka, menyembuhkan yang menderita. Dia sanggup memulihkan hidupku. Nande bapa turang ras senina, begiken. Yesus e berkuasa. Kalak si sakit ipemalemna. Kalak si pentang. Ada kuasa. Kam si enggo itotoken. Apai kam jenda, lit ndai igejapkenndu bas pusuhndu, atau lit sitik lagi lebe enggo mulai igejapkenndu kuasa Tuhan? Apai kam? Angkat tandu. Haleluya. Kam nande kai kam? Kai ndai atendu mau itotoken? Aku kena tumor ginjal, dokter. Tumor ginjal. Semenjak dia aku maju ke depan ini, aku bersorak-sorai, aku sembuh dah. Haleluya. Kuasa Tuhan. Lit denga si sitik pe igejapkenndu lau dalih. Si sakit atau lit ndai mungkin susah. Ha, lit? Si deban? Si ndai mungkin ari masalah, mungkin kari masalah nunggu dijawab Tuhan ya. Kam lit kap dulu atau lengah? Lit sitik labo masalah, la lit pe la masalah, sitotoken kam. Lit kap dulu terakapna atau la? Lit sitik. Karunia kesembuhan. No. Kari mulih kam. Terus dalam nama Yesus. Ola kam kecewa. Enggo mulai ijamah Tuhan. Imanndu pegegeh dalam nama Yesus. Tiap wari, tiap meda dalam nama Yesus. Nendu erdalan kam dalam nama Yesus. Amin. Amin. Haleluya. Percaya, si deban si masalahndu ndai enggo totoken, ialokenndu kemenangan. Haleluya. Banci kam kundul. Ya, kari, adina perlu denga atendu totoken, ertoto ka kita terus ke ibadah ya. Puji Tuhan. Iserahken kami mulihken man Bapak Gembala atau MC. Saya juga mau ingin berbagi sedikit, izin Pak Gembala. Seperti yang diutarakan oleh Bapak Pendeta kita tadi, yaitu Bapak Raja Tarigan. Tadi saya menyimak betul bahwasanya pendeta kita menyatakan tidak ada yang kebetulan. Tadi malam saya beserta teman-teman sampai tengah malam berdiskusi, saling tanya jawab, siapakah Yesus Kristus itu? Tidak secara kebetulan tadi malam. Sama sekali kami belum bisa mendapatkan kepastian karena kami awam dalam firman Tuhan. Tadi malam juga kami bercerita tentang satu, siapakah Yesus itu? Dan kedua, tentang, adi bahasa Karona pedah sepuluh. Ketelu, kelengilah orang tuandu. Bas kami ngasa tengah berngi. Maka saya imani tidak ada yang kebetulan, saya yakin dan percaya. Tiba-tiba Bapak Rantai Tarigan dari Kabanjahe sampai kemari. Itu temanya. Sangat luar biasa, tepuk tangan untuk Yesus Kristus. Luar biasa. Luar biasa. Tadi sudah diuraikan sama Bapak Pendeta kita, siapakah Yesus Kristus itu? Maka yang kami perbincangkan tadi malam, ini saatnya saya saksikan. Kami sudah tahu. Terima kasih kepada Bapak Pendeta kami Rantai Tarigan. Luar biasa, Yesus luar biasa. Yesus kita luar biasa. Kami sampai udah tensi tinggi. Belum mendapatkan solusi. Ia pe ia kata si bujurna, aku pe aku sebenarna. Enggo sitahan sampai setengah sada. Tuhu-tuhu. Jadi berngi enda tuhu-tuhu luar biasa, luar biasa. Maka man banta kerina, nande bapa turang ras senina, la kupilihi bas gereja Japanari pe kita. Tapi aku yakin dan percaya kita adalah satu dalam Kristus. Puji Tuhan. Luar biasa. Luar biasa. Tadi malam juga kami diskusi tentang Pedah 10, tuhu-tuhu, aku pe la apal, temanku pe la apal. Datca dua, kudat dua, datca telu. Memang klop kal jadi 10. Ndai enggo iuraiken oleh pendetanta. Maka berngi enda tuhu-tuhu, enam salah sada. Adi Tuhan Yesus enggo berkehendak, tidak ada yang mustahil. Tidak ada yang mustahil. Aku la pernah bang bagenda ngerana, Pak Pendeta. Tapi enda kupangpangken, kupangpangken, denari pe ertoto ku arah Suki. Tuhu-tuhu, bereken aku keberanian Tuhan ningku. Enggo ndekah ateku tampil bas bagenda rupana, tapi la lit kepangenku. Berngi enda kupangpangken. Terus terang saja. Maka man banta kerina nande bapa turang ras senina, mari ras-ras kita mulai gundari nari ngasa geluhta. Ula nari kita erdua ukur. Siakuilah Jesus sang sebagai Juru Selamat, la lit si deban. Enda harus imani. Adi kerna tek Jesus, kerina kita tek Jesus. Kerna begiken kata Dibata rusur sibegiken tiap minggu. Si ndalankenca maka la piga si ngasup. Enda me ndai kukutip intina, lebih kurangna si enggo iuraiken ras Bapak Pendetanta. Maka enda jadi PR-ta bersama, terlebih kita satu dalam Kristus. Maka mari siiket persadanta alu tali kasih si erlandasken Tuhan Yesus Kristus. Aku pe sibar em ca ngerana, kurang ras lebihna aku mohon maaf. Tetap Tuhan Yesus si masu-masu man banta kerina. Ras pe bujur sekali kataken man Bapak Pendeta kami Rantai Tarigan. Bujur ras mejuah-juah kita. Salom, Tuhan Yesus memberkati.